Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, salam bagi semuanya. Masih bersama saya Ki Wibowo. Jangan lupa di subscribe atau di like. Dengan ini kami memberitahukan kita membahas masalah hal spiritual untuk jenis pengobatan alternatif medis dan non medis. Ini saya sambung lagi dari kemarin, dan dengan intinya kesehatan inti dari kehidupan Anda. Untuk menguat pengobatan medis dan medis, saya sudah seringkali membicarakannya. Yang penting mempunyai keikhlasan, yang terobati dan diobati mempunyai keikhlasan lahir dan batin. Untuk penyaluran pengobatan medis dan non medis yang menggunakan totok jari tenaga dalam harus bisa memaksimalkan tenaga dalamnya atau totok sarafnya untuk bisa mengenai jalur-jalur hal penyakit yang tadi, supaya sampai tembus ke areal akar penyakit yang si penderitanya tadi. Kita harus tahu untuk jenis praktisi supranatural untuk jenis pengobatan ini, karena itu semenjak zaman dahulu sudah tercipta jenis pengobatan alternatif ini sudah sejak dulu kala. Sebelum ada kedokteran yang sekarang ini, dulu sudah ada, zaman dahulu sudah ada. Makanya itu kita harus menggali terus sebagai praktisi pengobatan medis dan non medisnya, harus mengetahui sebenar-benarnya. Makanya itu dari totok saraf ini, saya di belakang wawancara ini nanti saya videokan untuk hal batuk yang menaun, batuk terus, masih muda, jika masih muda cuma sering bergadang malam untuk hal batuk terus. Ini dilihat video di belakang saya, jangan lupa di subscribe dan di like. Salam bagi kami, salam budaya, Rahayu. قد أنصح لي أبي ورابت بحسنها أمي وأرشدني قد أنصح